Mohon perhatian kepada rekan-rekan tim reaksi cepat yang ada di Pantai Perigi dan sekitaran. Ini nanti jam 10 sebentar lagi akan ada uji coba untuk pembunyian sirine. Jadi mohon untuk standby dan persiapan di lokasi. Untuk rekan-rekan TRC yang ada di Watu Limo, tolong untuk suara atau modulasi dari sirine untuk dikonekkan ke kita. Oke, terima kasih untuk rekan-rekan TRC atas kerjasamanya. Langsung standby monitor belajar.